Selamat lemai guys. Aaa nyadi sekali tu aku deka mai kita ninga ke siti cherita lucu ke tau ngasuh kitai ketawa. Tang taja pia enti kita enda ketawa udah kita abis meda video tu aku minta ampun ga. Engka cherita tu enda ulih ngasuh ati kita geli sampai ka ketawa. Sebedau kita ninga ke cherita tu panjai ke agi, dulu ku meri besai terima kasih ngagai kita ke baru meda video aku nya nama Kambun Bandang Channel. Aku enggau ati ti baruh minta sukung kita nekan butang likes, share, komen enti kita rindu ke video aku tu. Tang anda enda ingat tolong subscribe ba channel aku awakka kita enda tinggal video aku ke nangkan ke tu. Nyadi cherita tu nyadi ba siti sepital orang gila. Nama orang dalam cherita tu enggau dini endur utai tu nyadi semina digaga aja. Iya nadai besangkut paut enggau orang ke agi idup tauka enggau orang ke udah mati. Lalu nadai mega besangkut paut enggau nama tempat sereta dini-dini nengeri tauka menua. Lalu aku ukai deka ngemeli siti-siti bansa tauka agama tang cherita tu semina ngasuh kitai ketawa aja. Nadai lebih ari nya au. Anang ngambi ati. Ngagai kita ke bekereja ba sepital, aku minta ampun enti sema cherita tu bisi salah enti dibanding ari segi orang kereja ba sepital ke betul. Munyi ku aku tadi tu semina cherita ngasuh ketawa aja. Dalam sepital orang gila tu endang baka sepital orang gila ke bukai mega. Bisi lutur ke bekereja sehari nya dikumbai on call. Bisi mega warden tauka orang bukai ke bekereja ke jaga sida orang gila ke diau dalam sepital nya. Nyadi tu sepital ungkup orang gila lelaki aja. Tiap pagi sida orang gila tu endang sigi diasuh ngereja pengawa ke lempung-lempung. Macham-macham pengawa mih baka ke mantun rumput, maja bungai, meri bungai ai, nuchi tisi pegung mandi, nuchi jamban. Besapu enggau mayuh agi pengawa ke bukai. Tuju iya nadai ke bukai awakka sida tu tau belinsur pulai gerai ari segi runding ulih ngidupka diri enti udah keluar ari sepital lalu ngagai rumah tangga diri empu ke jemah ila. Kelimpah ari nya sida mega bisi diajar besenam tauka kumbai kitai exercise. Tu mega awakka tubuh sida bepengerai selalu sekumbang ke diau dalam sepital nya. Lebuh hari siti, baka selama jam pukul 7:30 pagi, sida iya pan diatur bala warden bekereja pagi baka selama. Dua iku seduai tu dipadu manjah bungai enggau ai tang dia enda mukai-mukai siku ari seduai tu lalu nyauk. Ai ke dalam pegung mandi. Taja pan sida iya enda diasuh ngambi ai ari pegung mandi laban bisi hos ai paip ke ditaga ke sigi endur sida iya ngambi ai. Lebuh maya datai ba pegung nya dia diakih nama gelar ku aja au ukai nama amai. Dia diakih tu tadi letak lalu. Tegelincir lalu labuh dalam pegung mandi tauka swimming pool ku kitai. Lalu tenggelam mih tudah tuai enda nemu nyemerai tauka enda ulih bepikir laban utai tu nyadi enggau ngenyit. Lalu nyau berebuk mih tudah akih tu dalam ai. Meda baka nya kaban iya ke siku tu tadi Uchak digelar aku mega nama iya ukai nama amai. Dia uchak tu tadi lalu enda chechamang tudah tuai. Tak lalu terjun pala dulu kaki dudi enda nyalah-nyalah baka orang ke bebekit terjun kemaya hari tu. Uchak tu tadi lalu nselur ke dalam ai ngiga akih kaban iya ke tenggelam nya tadi. Lebuh ke tepegai ke akih dia uchak tu tadi lalu ngirit iya pansut ari dasar pegung mandi nya tadi. Uchak pan lalu mai akih pulai ke atas. Lalu disanduh iya, ditabanka iya pulai ngagai bilik seduai. Meda utai ke nyadi baka nya, dia dia warden ke bisi semak nya dia pan lalu beguai-guai madah ngagai lutur ke bekereja sehari nya. Madahka Uchak tu tadi nyau gerai, nemu ngidupka kaban iya ke ari mati lemas, pia deh ko padah warden tu ngagai lutur tadi. Nama deh gaga melutur nya lebuh ninga cherita ari warden nya. Besai endar puji diberi orang ngagai aku ila ko runding iya. Laban enti maya aku bekereja bisi orang pansut ari rumah hospital gila tu udah gerai dia lutur nya tadi pan lalu ngasuh warden nya ngangau ke uchak nya ngagai opis iya. Warden nya pan balu berumban-rumban ga ngangau ke uchak laban lutur ke betemu enggau iya nama deh begaut meh uchak tu tadi nitih ke warden nya. Lebuh maya ke mansang betemu lutur dia warden ti nitih atur iya. Sida iya ka nanchang tauka nanggam tauka ngelang jari sida ke orang ke gila lebuh ke dibai keluar. Tang deh ke sekali tu dia uchak nya tadi dibai sida pia aja nadai deh gelang. Laban sida iya udah pechaya bendar ke uchak tu udah gerai ari gila. Maya ke datai ba bilik lutur ari jauh lutur udah senyum enggau gaga ati ke uchak nya laban iya gaga ati lalu deka madahka berita manah ngagai uchak nya. Lutur tu. Selamat pagi chak, ku lutur ngepunka jaku iya. Uchak pun lalu nyaut ga. Selamat pagi mega tuan lutur, ku saut tudah uchak. Udah ngirup tadi, ku lutur ga nanya baru. Udah lutur, ku Uchak ga nyaut. Nama pengawa nuan pagi tu tadi? Lutur agi nanya Uchak. Aku manjah bungai lutur, pia deh saut Uchak. Sapa enggau nuan? ku lutur ga. Akih lutur. Dini endur akih deh? ku lutur ga. Din meh dalam bilik kami duai. Pia deh ku Uchak. Amat nemu meh Uchak tu nyaut semua tanya lutur. Lutur nya pula lalu ngangguk kepala iya. Au. Au Uchak manah meh nya, lutur lalu ngeluarka siti surat. Laban puas ati enggau saut Uchak, tak berurun ga saut iya nadai melawik. Aku deka ngelepaska nuan pagi tu Uchak, ku lutur, laban nuan dah gerai. Lalu nuan ka sain surat tu lagi enti aku udah tembu naip iya lagi. Pia lalu ko lutur. Uchak pun lalu begegaut madah au au lutur. Terima kasih amat mayuh lutur. Lutur lalu ngasuh warden mai Uchak pulai ke bilik baru seraya nganti surat keluar ari enggau report nya ditaip iya. Tang deh sebedau sida keluar dia lutur pan lalu masuk mansik agi nama pengujung akhir nya tadi udah ke lemas. Aa anak anang kuai dulu chak kati nuan enggau akih tadi deh, ko lutur. Enggau ketawa chak hahaha. Iya udah aku gantung ba bilik mandi. Oh lutur tadi lalu enggau iran ati lutur bah ko lutur. Enggau nama nuan ngantung iya deh. Uchak madah selamba aja iya. Enggau puak lutur. Oh lapa deh lutur majak iran. Nama saut uchak ko kita? Cuba kita neka saut uchak nya. Bisi kena ke nyi teka kita lagi? Sapa ke kena saut ko meri tahniah barang ke salah tau nguji neka baru ba video aku ke nangkan ke tu. Enti ka nemu nama saut uchak anang enda meda video aku tu sampai habis ok. Terus peda sampai habis. Nyadi uchak tu tadi pen agi ketawa bedau nyaut lutur nya dia uchak tadi aaa aku gantung jembi nyembi nyembi iya awak iya jampat agi rangkai. Apo salah tu ku lutur baka ni akhir nya diatu deh. Lutur pan lalu ngasuh siku ari warden ngabas akhir. Pulai ngabas dia dia lalu betemu lutur nya baru. Nyau kesah-kesah warden nya madahka Akih udah mati tegantung. Nama dia uchak lalu tegelang orang baru bai pulai ngagai bilik ngagai bilik seduai ke ba sil rumah orang nya. Surat keluar nya pan lalu dikinsil dibatalka lutur tang uchak nadai berasai besalah agi gegising ketawa. Eee terima kasih lutur warden endang udah narit iya pulai ngagai sil baru. Ngiling kepala lutur akai anang ka aku bulih puji nyau ngasuh aku pedih pala agi ngaga report akhir tu udah mati uchak uchak. Pia deh cerita nya tadi au. Jadi iya deh gantung awak ke jampat agi rangkai pia deh kuak uchak awak ka akhir jampat agi rangkai. Nyadi ajar tauka moral cherita tu iya nya kitai anang mudah pechaya ke bala sida ke enda manang untak. Tang gamal sida taja gamal sida baka ke udah gerai amai dipeda kitai. Au nya aja ari aku. Terima kasih.